Likes mo, Flor. O may kwenta. Vitalize. Spell mo, Florin. Uy, spell mo, Florin. El cielo nocturno lo dice todo. Seleccionando. Me llaman héroe porque salvé a mi nación de desmoronarse. Oh, bubo ka. Esta tierra es nuestra El patria enemigo y está pronto será seleccionando. su cementerio. Spirit. Revitalize mo, boss. Vitalize yan. Sabi mo daw, revitalize ka, Pogi. Florin, vitalize yan, Florin. Okay. Okay, sorry. Ina mo, para saan yung ano mo, Nací cool. con Ina talento. mo, para saan ang sprint mo, Florin. Tangina mo. Soy la luz de la luna que atraviesa la oscuridad. Seleccionando. Nirevitalize na po daw. Tangina mo talaga, La boy. esperanza encontrará un camino, aun cuando todo esté desolado. Lakas ang tama mo, Toy, ah. Toy, si Jay daw, nag-chat sa akin, Toy. Toy, ambag ka. Sabi, magkabili kami matcha ni Court. Kahit okay lang. Gago. Sabi mo eh. O se hace a mi manera o no se hace. El enemigo está seleccionando. Lang alam Doy, din mo. sabi niya, tara, sabi niya, Doy, may plano kami ni Russell, ambag ka. Bili kami cards. Damay pa ako kay GM puta. May plano daw kami ni Russell ni Kurt. Ambag ka daw, putang ina, pinag-ambag pa, putang ina. Walang yan, Doy, kapag istapa, Doy. Lala, Doy, 2K pa talaga hinahingi. Para ang bagal na namin Doy 1.5, no? Teka na lang, 750. 750 na lang tayo, Ras. 50 lang yung kitatan yun, Doy, eh. Tangina sprint, Florin. Putang ina, sprint ang putang ina, pop-pop. Ngayon, Sabihin mo kasi, rebet ka po. dapat nag-revitalize ka, boss. Okay lang yun. Okay, Bote na lang. Bote. Takbo na ka bang sisiyan, Toy? Bienvenido a Mobile Legends. Bro, 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de ano sila din batalla. ng vulkan? Di ba Aplástalos. magbabaga, no? Todas las Di ba tropas Galburuto? desplegadas. Alboruto ba? Sorry. Mali. Hindi, naka-soldier ako ngayon. Robin Padilla. Ayoko nang tinataasan ng boses, pare. Ay, sorry. Hindi, Doy, tignan yung skin El ko, Doy. enemigo Ang no dami. está tomando Robin el buff Padilla. naranja. Oo nga, Doy. Angas, Doy. Robin Padilla sa hero. Ayoko nang tinataasan ng boses. Enemigo tomando el buff morado. Retry, Doy. Entendido. Lo siento. Yun lang, ente lang. Ang galing ng charger para po. Ang pala yun ba? Ano bilhin natin eh? Rupan? Florecimiento para ti. Un enemigo ha sido asesinado. Hindi mo, Doy, nakakabaliwala pa sa'yo maglaro, Doy. Kahit may amats ka na, Doy. Bakit? Wala ka amats, Doy. Tangina, Doy, nag-inom tayo dyan, Doy. Nandyan ako. Tangina, ilang shot lang yun. Tulog ako, ay. Wala ka doon. May na ka kasi, Doy. May na ka. Hindi ako inom, Doy. Kaya ko yan. Wala ka inom, Doy. Buang ka pala eh. Pero muli mo ako sandukan, Doy. Ha sido Ano asesinado. ko ako sa akin, Doy? Hindi ako inom, Doy. Ay, gago. Ha sido Ngaya na naman asesinado. eh. Payag din ng Un shit. Walang bilog. enemigo ha sido asesinado. Bilog ko eh. Isa lang, mag-awi ka na din. Putang ina, mga demonyo, Doy, mga tito ko, Doy. Kaysa lang. Isa lang daw, mauwi ka na rin bukas. Putang ina, hindi pa ako nag-uwi. Inom lang kami. Tangina, bangingi ako, Doy, eh. Di ba nag-ano pa tayo? Di ko ba nag-ano? Kayo lang yun, Doy. Nagpasok ako, magpahulas lang ako. Katulog na kanya.
Hindi ka na tabi El ni Jojo. enemigo alcanzó el nivel 4. Magkababa din sana ako doon. Magkakain nga ako ng ano. Magkakain sa baba. Mi amigo me Digo dijo pa, que tanggal la ako sa vida se ulo. trata de decisiones. Un enemigo ha sido asesinado. Florecimiento para ti. Ang inang Florin, miss ka din. Asesinato doble. Ako nang binigyan na baby ako eh. Lees mi mente, tú. Un aliado ha asesinado a la tortuga. Ako pala na yung helper. Enraizo en la tierra y crezco hacia el sol. Un enemigo ha sido asesinado. Se supone que este lugar es un oasis, ¿no? No estamos luchando solos. Un aliado ha Ang sido ina, tinatlo ako. asesinado. Cada flor es un sueño hecho realidad de cada pequeña semilla. Vamos, tú. Necesita nuestra ayuda. Ang ina. Binakbakan ng tore ko. Tang ina. Muéstrame. Tang ina. Basag, tang ina. Este mundo está lleno de cosas que no Ay, ina mo. conozco. Nuestra torre ha sido destruida. Ay, patata doon. Dahil na si Florin, kung saan ka punta, yun na lang ang El magagawa es niya, el mag-heal. color de la esperanza. Tanga pa. May Un pipihan ko sa'yo. enemigo ha sido Pinakain ng tatlo, asesinado. pare. Uy, tang ina mo, Florin. Tang ina mo. Bugo ka, tang ina mo. Bobo, tang ina mo. Sprint, Tu Florin, equipo tanga, destruyó bobo. una torre. Ay. Ay, el mundo desconocido siempre me fascina. Ina mo, bobo ka. Ambag na lang mag-hit, Nuestra tanga-tanga torre ka. está bajo ataque. Stress siya ay. Un aliado ha asesinado a la tortuga. Sige. Talaga niyan. Tang ina niyan eh. Doble. Tang ina. Wala ko pa napatay. Para daw. Ay, patata. Ay, patata. Nagmata ka. Tang ina kasi Florin eh. Tang ina niya eh. La naturaleza ama a todos de una manera dura. Tang ina mo, Florin, tang ina mo. Mamatay ka nga yung tang ina. Un aliado ha sido asesinado. Doble. Tapo ko lang. Un enemigo ha sido asesinado. Hoy es Tapo ko lang. hermoso. Y mañana será mejor. Tang ina mo, bakit? Tu equipo destruyó una torre. Bakla, Florin. Tanga. Enséñales lo que Bakla, tienes tú. bading. Bano, tang ina mo, bulo ka. Tang ina mo. Tangina, hindi kaya ng likod ay. Tangina, hindi kaya ng tatlo. Nagano tatlo. Florecimiento Tang para ina, Battlefield Dominator. Olap. Ay, patay ako. Ay, patata. Helcart doy. Vamos, tú. Ina mo, Necesitamos Florin, nuestra first ayuda. kill dating time. Tanga ka ba? Tang ina mo. Finalizado. Tangina, sakto rin. Un Sorry. enemigo ha sido Roll out. asesinado. Tang ina mo, bugok pa. First build. Dating time. Tang ina, sinaunang tao ka ba? Bobo ka ba? Este Ay, hindi ko pa mundo napatay. está lleno de cosas que no conozco. Ako na rin. Seryoso.
Ito, wala akong Enraícé en la tierra y crezco hacia el cielo. Destruyó una torre. saving ko na. Revive. Un Ay, aliado nakinuha ha pa. asesinado a la torre. Wala na nga kwenta mag-fixan. Nakinuha pa yung turtle ko. Asesinato doble. Un enemigo ha sido Ang ina, kinuha niya pa yung free asesinado. ko. Stack ko na ng cursor Se yun. supone que este Tang ina nyo. es un orden. Ano yung brain? Asqueroso desaliente. Agradecimientos a ti. Tu equipo destruyó Ay, una pataga. torre. Ay, patanga pa. Tu equipo destruyó una torre. Ano yung makita ko Uy, yung Hill. sumanggarin. Kung po yung sumanggarin. Ang ina Ang nyo. dami ko naman mag-heal. Ngayon. Ulo. Kala niya nakakatuwa siya. Pilingirong putang ina mo. Sana mamatay mama. Putang ina mo. Tang ina mo tanga. Matulog ka na bahay niyo. Putang ina mo ka. Mi amigo me dijo Asar. que la vida Huwag se yung bahay niyo. trata Putang de ina mo. decisiones. Tanay mo kahit patay nakakatutig ko patang ina mo. Bobong halit ka. Yutin ko mama mo. Sana masunog bahay niyo. Putang ina mo. Pero sa bahay niyo. Focus. Yutin ko mama mo. Ito lang. Siempre me fascina. Yung bakit magtatapasok. Mas lupa ko yun. Pang kaya nakakatay na pipinggir-pinggirin ko. Hanggang napagan ka. Patay na. Un enemigo ha sido asesinado. Ganyan ako ka-brutal, bro. Tandaan mo yan. Ang ina mo. Dahil lima ko in-heal. Namutang. Hindi makapag-on mic eh, no? Paano pok-pok? Magkano ka? Bayaran kita. Na mas lamasin mo TV ko. Asesinato instantáneo. Imparable. Asesinato doble. Putang ina mo. Tu equipo destruyó una torre. Tu equipo destruyó una torre. Uy. Legendario. Ay, patata. Revive. Brillante. Tu equipo destruyó una torre. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina. Putang mo. Putang ina. Putang ina. Putang ina. Asesinado. Ha sido asesinado. Putang ina. Putang ina. ¡Basta de asesinatos! ¡Victoria! Vamos a hacer un mundo
Me llaman héroe porque salvé a mi nación de desmoronarse.